Mukarram Muhtaram Tariq Ahmad Khalil Saheb, Amir Saheb, Prezidan de la sesion, tou bann frer e ser e bann zanfan, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Kouma zot finn tande, tem de size ki mo ena pou koze, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam antan enn model parfe, akonplisan bann drwa de la kreasion d'Allah. Tout o debi mem, mo pou dir, mo pou fer enn reket. Sa reket la, ofet, de mo kote, me de kote Allah, li enn lord ki kan nou tann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so nom, nou dir sallallahu alayhi wa sallam, Allah e so bann anz invok benediksion lor Rasoul Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, o bann krwayan, zot osi invok benediksion lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa 25 minit ki mo ena la, mo pou esey kouver inpe bann kelke aspe e zot pou an form de bann anekdot kot nou pou kapav rapel zot pli bien ki dan ki fason ena bann insidan, bann anekdot kot pou nou li kapav paret insignifikatif, pena okenn signifikasion. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou sa bann ti pti, ti pti zafer la osi, finn montre boukou konsiderasion, respe, santiman. Enn premie zafer ki nou bizin konstate ladan, kan pe dir lakreasion d'Allah, pe dir pou bann imin, pe dir pou bann plant, pe dir pou bann zanimo osi. Enn premie anekdot ki mo pou site, se enn premie zafer nou bizin kone kan pe dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam antan enn model parfe, li dan tou le sans di mo. Kan li ti antan enn sef de larme, enn moman li ti pe dres, koriz, ranze enn larme, ti ena enn sahabi ladan, kan li ti pe dres zot avek so lepe, li ti tous li enn tipe, pa sa grav la, kouma dir, enn tigit for, kouma dir, e li pa ti ena semiz lor li. Enn zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo pe anvi demann zot enn kiksoz, eski inn arive enn moman kot mo'nn bles zot e ki mo pa kone ki mo'nn fer li? Enn sahabi inn lev so lame, dir, wi, ya Rasoulillah. Tou bann lezot sahabi, zot inn etone, zot dir, ki'nn ariv sa dimoun la? Ki zafer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn fer li, ki li pe lev so lame, pe dir, wi, ena enn zafer ki ou ti fer kan ou ti pe dres larme enn zour, ranze larme, ou lepe ti tous mwa inpe for. Li dir, be vinn pran sa revanz la alor. Li dir, me selman pa ti ena vetman lor mwa. Savedir ou pou bizin tir ou vetman. Savedir so semiz. Me lerla li'nn pas so lame laba, li'nn montre enn lamour avek le Saint Prophète. Lerla tou bann sahaba, kouma dir, zot inn gagn enn konsolasion. Oh, se pou sa. Savedir, ou ti tous mwa enn tipe for, me mwa, mo anvi, kouma dir, fer lamour, montre mo lamour pou ou, dan sa plas kot ou ti tous mwa la. Li kapav paret bien insignifikatif, me li ena enn leson par deryer sa, ki a okenn moman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, o kour de sa intervansion, nou pou aprann ankor. Deziem, mo ti kontan sit konportman anver so bann epouz. Li ti extrememan bon e zis. Si parfwa enn de so bann epouz ti fer enn zafer ki pa korek, li ti pe fer enn sourir e li ti pe oubliye. Tit dexanp, enn fwa Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha ti an dezakor avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazour inn dir, "O Aisha, kan to dezakor ar mwa, kan to pa an bon term ar mwa, mo kone." Hazrat Aisha dir, "Ya Rasoulillah, kouma ou konn sa?" Dir, "Be wi, kan to bien ar mwa, to dir, Allah, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan to dezakor ar mwa, to dir, Allah, Hazrat Ibrahim alayhis salam." Li fer enn sourir, li dir, "Exakteman, li koumsa mem." Savedir, kan li ti pe koriz bann ti erer de so madam osi, ti pe koriz sa dan enn fason extraordiner. Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha ti finn fer boukou sakrifis. Alor, Hazour sallallahu alayhi wa sallam pa ti kontan ki so bann lezot epouz ignor oubien oubliye so memwar. An giz d'enn bon souvenir de Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha, kan so bann kamarad ti pe vinn vizit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe debout an respe. Hazour sallallahu alayhi wa sallam ti abitie koz koze Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha, kan enn fwa Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha finn dir, "O Profet d'Allah, kifer kontigne koz lor lavi de sa madam, de sa viey la?" Hazour sallallahu alayhi wa sallam ti finn emosione e finn proteste a Hazrat Aisha radiyallahu anha, "To pa kone ki kantite li ti bon anver mwa." Sa trouv dan Bukhari. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti ankor enn zanfan, li ti sou laresponsabilite de so tiatia Abu Talib. Enn zour, li sorti par la, li vini, li trouv bann zanfan pe met lalinn pou zot manze. E, ale, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti akote. Li pa'nn pran kont pou bouskile, pou al pran so manze. Alor, li'nn dir so madam ki Muhammad osi, li enn zanfan de lamezon. Alor, pran li osi kont. Enn lot anekdot ki konsern, ki bann zanfan pou interese pou tande, se konsern enn zwazo d'enn garson. Kan sa zwazo la finn mor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn deplase, finn al kot sa zanfan la, finn poz so lame lor so leker, li dir, "O Abu Umair, ki'nn ariv to ti zwazo?" Li'nn konsol li an metan so lame lor so leker kouma enn papa afeksione. Par sa, nou konpran ki kantite anpati e zantiyes le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Aster lor bann plant, nou kapav mansionn enn sel ti insidan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti abitie poz so lame lor enn pie kan li ti pe fer khoutba. Enn moman inn arive kot lepok inn evolie inpe, alor finn fer enn mimbar. Kan inn fer enn mimbar, vedir inn poz so lame lor mimbar, li pe donn khoutba. Allah Taala inn inform Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki sa plant lor lekel, sa pie lor lekel to ti pe met to lame la, li pe fer enn konplint ki azordi sa lame de mizerikord la pa lor mwa. Ziska ki pwin bann plant la osi resanti sa labsans de sa lame la. Enn etranze ti vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn tir li par so palto ki ti ete, telman inn ris li for ki inn fer enn mark lor so likou. Ena bann Bedwin, bann dimoun pa sivilize, Alor, li dir, "Donn mwa inpe kiksoz, mo anvi inpe kiksoz, donn mwa kiksoz." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, olie ankoler, li finn fer enn sourir e li finn demann bann sahaba, petet li dan lebezwin, alor akonplir so bezwin. Mintnan, enn anekdot konsernan lazistis. Ti ena enn madam dan enn gran fami, bien renome, li ti fer enn vol, ti kokin kiksoz ki ti merit enn pinision. Parmi bann sahaba, zot inn avoy enn ladan, zot inn dir, "Be al intersed pou sa madam la, pou li pa gagn pinision." Finalman, enn sahabi inn ale, inn dir, "Ya Rasoulillah, intel inn fer koumsa, be si kapav pardonn li, si kapav ferm lizie lor la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti mekontan. Li dir, "Sa bann kalite intersesion la mem ki'nn rwinn bann pep avan." Alor, get so, li dir pli devan lerla, "Si mo tifi ti komet enn tel deli, mo ti pou aplik mem lazistis avek li." E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki set dimoun pou anba lonbraz d'Allah, anba Allah Taala so lonbraz de mizerikord, enn parmi ladan se sa dimoun ki ti vinn an lotorite e ki li'nn fer so travay avek lazistis. Mintnan, konsernan bann epouz, kan ti finn demann Hazrat Aisha raziyallahu taala anha, kouma le Sin Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe azir dan lakaz, ki li ti pe fer? Li dir li ti pe fer, li ti pe ede dan bann travay lakaz, li ti pe balie, li ti pe rakomod so linz, li ti pe ed dan lakwizinn, li ti pe trer kabri, tir dile, ranpli delo, et cetera. Ninport kan, ki moman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti an rout, ti an vwayaz, li ti pe ekout bann problem de bann dimoun, zot doleans, avek pasians. Kan zot donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lame, zot ti pe tini lame Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e zame Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe tir so lame avan. Lerla, nou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ed bann dimoun ki dan lebezwin otan ki li kapav. Enn dimoun pie, enn zour finn fer reket, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn akonplir so bezwin. Inn refer reket, plizier fwa inn fer reket, plizier fwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn akonplir so bezwin. Lerla enn zour, an bien, li dir, "Vomie met to konfians an Allah e evit fer reket." Sa dimoun la inn tann sa, li dir toutlong so lavi, zame apre sa, li'nn demann kiksoz enn kikenn. Li dir enn zour li ti lor so seval, li ti an plin batay, so fwe inn tonbe, ti ena dimoun ki ti kapav leve, pran donn li, li pa'nn dir sa osi. Li'nn desann depi lor so seval, li'nn al ramas so fwe. Li dir koumsa, sa ti enn zafer ki inn mank li boukou, e sa ti lafason de fer tarbiyat de so bann sahaba. Insidan konsernan touzour lazistis. Nou kone ti ena boukou bann batay, boukou bann batay finn ena, e dan boukou bann batay finn ena bann prizonie de ger. So tiatia Abbas mem ti enn moman enn prizonie. Alor, bann sahaba inn atas tou sa bann prizonie la, inn ser zot lakord. Zot inn remarke ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe inpe agase, pa ti pe gagn somey, ti pa ti alez. Ki zot inn fer? Trankil, zot inn al deser lakord so tiatia Abbas. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn aret tann so tiatia plengne, kitfwa li'nn koumans gagn ti somey, ena soupi, pa. Ler inn demande, "Be ki'nn arive?" Bann-la pa pe tann okenn soz. Lerla enn sahabi inn dir, "Ya Rasoulillah, nou pe trouv ou koumadir ou pa alez." Be nou panse, nou deser lakord ou tchatcha. Li dir, non, si deser so lakord, deser pou zot tou. Sa se lazistis. Oubien reser lakord mo tchatcha. Li dir, pa akoz mo pros sa, bizin fer enn faver lor li. Non. Zeneralman, lom ena enn tandans pou ena enn respe pou santiman bann lezot, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so labitid, sete pa selman respekte santiman de so bann kamarad, so bann pros, me li ti abitie e li ti gard sa kom enn pratik pou respekte santiman de so bann adverser. Enn bedwin enn fwa ti vinn kot li. Alor sa bedwin la ti finn dormi, manze, inn dormi, li ti pran so lepe pou vini, li ti vini avek li, ki so lintansion ti ete. Kan li get sa Mehman Nawazi la inn dormi, inn bien manze, inn dormi, be inn al fer twalet lor lili. Be inn gagn onte gramatin, vit vit inn leve, inn ale. Epi panse ki sa mo'nn al bliye mo lepe laba, kouma pou fer aster? Pou bizin al pran lepe la. Kan li pe vini, ki li trouve? Li trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe netway sa twalet la, sa lili la aster. Telman inpresione par sa, li onte osi, e raporte par laswit, li ti finn aksepte Islam. Enn dimoun koumsa ki'nn fer mo Mehman Nawazi e mo fer twalet laba, e li pe netway sa twalet la. Me li bizin enn om de Die sa. Mintnan nou get enn ti kout konsiderasion pou bann pov. Kouma nou dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti touzour ena enn traka pou amelior sitiasion de bann pov dan lasosiete. Kan enn dimoun pov finn traverse, ti ena enn sahabi ti pe asize kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazour inn demande, "Be, ki to panse lor sa sahabi ki pov la?" "Ya Rasoulillah, si li fer demann lame enn tifi, pa pou aksepte sa. Si li fer rod intersed pou kikenn, so intersesion osi, pa pou aksepte. Si anvi angaz li dan enn konversasion mem, parfwa sa osi bannla pa pou tro pran kont, pa pou port atansion a li." Inpe apre, dan sa mem sesion la, enn dimoun ris pase, li dir lor li, "Ki to panse?" "Ya Rasoulillah, si li fer demann lame enn tifi, li pou gagn li. Si li fer intersesion dan enn dimoun, so intersesion pou aksepte." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Sa dimoun ki pov e ki paret inb la, so valer boukou plis ki valer de lor, sifizan a ranplir tou liniver." Enn insidan d'enn madam ki ti abitie, nou tou nou tande, me li bon ki nou, kan nou pe tann li aster la, la, nou pou resanti ki ti pou nou reaksion zour sa madam la pa'nn zet salte lor nou. Me toulezour li zet salte lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pas so sime, li ale trankil, pa dir nanye. Enn zour, li pa'nn trouv madam la, li pe pase, li pa trouv madam la. Be kouma nou, nou ti pe dir, "Bien bon, zordi nou ale trankil." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn anvi kone, be kifer, ki'nn arive zordi. Efektivman, kan inn tap laport, inn rantre, inn trouve madam la malad, pena personn pou donn li delo. Pou li osi raporte ki sa madam la inn telman inpresione ki pli tar li ti finn aksepte Islam. Sa se bann tablig silansie sa. Bann tablig ki nou fer de par nou aksion. Nou pa kapav koze pou fer tablig, me nou bann aksion koze dan nou plas. Enn moman ti arive kot Hazrat Abu Bakr raziyallahu ta'ala anhu ti pe koze avek enn bann sahabi. Hazour inn gagn rapor, sallallahu alayhi wa sallam, ki kapav Hazrat Abu Bakr inn ofans zot. Dir, "Abu Bakr, mo pa kone, mo'nn gagn rapor, me al get enn kout ek bann la mem, si pa to finn ofans zot." Inn ale, inn retourne, dir, inn adres sa group de sahaba la, dir, "Be, eski a okenn moman pandan mo pe koze, mo'nn ofans zot?" Zot dir, "Non." Bann Arab ti ena sa fason la pou dir, non, ki Allah Taala pardonn twa. Savedir pa ti ena nanye de grav. Lerla inn raport sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma ziska sa pwin kot ena enn posibilite ki inn kapav afekte zot, inn kapav bles zot santiman. Ale get enn kout, Abu Bakr, atansion. Lerla nou al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir limem ki li ti abitie dir ki bann ki pa pegn zot seve bien, zot lekor kouver avek lapousier e zot pa bien akeyir par bann dimoun eze, me ki Allah kontan zot, kontan zot osi lontan zot met konfians an Allah e zire an nom d'Allah ki tel zafer pou arive, tel zafer pou pase dan tel fason, Allah pou akord zot so soutien. Enn zour ti an ete sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas enn plas kot inn trouv enn dimoun bien transpire, sal, lapousier lor li, inn parey kouma bann zanfan zwe, inn al bar so lizie ek so de lame. Inn panse, kisannla kapav sa? Mo sal, mo lapousier lor mwa, plin transpire tou. Pas pas so lame, resi kone ki sa se Nabi Karim, pa lot ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor li dir, kisannla pou kapav aste enn mo esklav? Anfet, ti limem sa. Li dir, si ena kikenn ki pou kapav aste sa, pa lot ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E li'nn profit lokazion, li dir, piske Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn les mwa koste ar li, inn koste ankor plis ek so linz, lapousier, transpire tou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn les li otan ki li kapav. Alor, nou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti telman bien azir avek bann pov e respekte zot santiman, ki li'nn fer sa dwa la, O Allah, gard mwa inb tan ki mo viv, gard mwa inb o zour di zizman e lev mwa parmi bann inb. Gran karakteristik di Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou mo termine, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, anfin, mo vinn lor apre sa, e li ti pe distribie inpe bann larzan ki ti ena, li ti kontan, koumadir, li pa atann ziska 3 zour, pena nanye ki pou bizin res kot li, tou li fini distribie. Enn fwa li pe distribie, enn pies inn al tonbe kelkepar, inn al masjid vit vit, li ti abitie apre namaz asize, ena bann dimoun poz kestion, tousala. Inn retourne vit, inn dir, kot sa pies la inn ale, inn al perdi, tan inn vini, trouv li, vit, li retourn masjid, li al donn sa enn pov. E mo vinn lor, pou termine, bann tretman avek bann esklav, finn exort ki bann ki posed bann esklav, zot tret sa bann esklav la avek bonte, e si enn met ti abitie bat so esklav oubien insilte sa esklav la, so reparasion se liber li. Dernie karakter di Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam ki nou tou kone, li ti enn model parfe pou pardone osi. So bann lennmi le pli asarne, li ti finn pardonn zot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pli gran evennman de pardon ki nou gagne, se kan li ti avek 10 000 disip dan Makka, kot bann lennmi, tou enn sakenn pe, koumadir, pe trakase, azordi pa kone ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou fer avek nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma Hazrat Yusuf alayhi salam inn tret so bann frer, koumsamem mo pou tret zot. La tasriba alaykumul yawm, antumut tulaqa. Zot lib, pena nanye lor zot zordi. Alor, nou trouve sa madam ki ti mem zet salte lor Nabi Karim inn pardone. Sa madam ki ti pran lefwa so tiatia ti manze. Hein, Wahshi ki ti touy so tiatia, me li, li ti, koumadir, Hind, madam la, li ti pran sa lefwa la dan so lame, li ti manze. Ziska sa kalite dimoun la osi inn pardone. Abdullah bin Ubay bin Sulul, lider de bann ki ti opoz le Sin Profet sallallahu alayhi wa sallam. O moman so lamor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn tir so semiz, inn donn li pou anvlop li. E inn fer dwa pou li. Sa Zwif ki ti esey pou anpwazonn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou tann taler la, sa dimoun la osi, inn pardone. Vedir, ena plizier bann kiksoz ankor konsernan pardon, me fot de tan, nou pa pou kapav pli devan. Me enn dernie zafer ki parfwa paret insignifikatif ankor, ziska dan nou namaz, si nou panse pou Shaitan, nou pa vinn dan grif de Shaitan, koste kan fer namaz. Pou ki nou leker res drwat touzour, debout drwat dan saf, ziska ki pwin le Sin Profet, sallam, dan sak ti zafer, inn rod, kouma dir, epargn nou avek Shaitan. Ki Allah Taala ed nou pou swiv bann bon pratik ki Nabi Karim, sallam, inn demontre dan so lavi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. نعرہ تکبیر! نعرہ تکبیر! حضرت محمد مصطفیٰ! حضرت محمد مصطفیٰ! نعرہ تکبیر!